Aji la khobor koi dibo bola ase, etu la opor te moi apni ke ja sal pra lagatar update di na ahi ase. India te like-minded opposition laga leaders khan nahole party khan mili kena asal 2024 Lok Sabha elections te, general election te PM Narendra Modi led government, BJP government ke girai dibo koina koi kena ahi ase. To takhan poila tu hoile Bihar Patna te pra meeting loise, aru etu piche te Bengaluru te meeting loi ase etu bar. Aji 2 din hola te takhan laga India te opposition laga parties khan alliance naam tu India koina rakhi ase koi. 26 like-minded opposition laga parties khan mili kena meeting loise koi ase. Takhan tu Bengaluru te loi ase aru same time NDA 38 National Democratic Alliance khan, BJP laga alliance khan ko bi takhan bi Delhi te meeting loi ase ena koi ase. India laga full form tu hoile Indian National Democratic Inclusive Alliance koina etu India te 26 nishina opposition laga parties khan pra mili kena etu alliance banai ase. Aru etu pra bi bishi hobo pare election punji kena ja time te. To etu nishina takhan mili kena asal BJP against te fight kuribo eneka hoi ase. Etu piche te BJP laga leaders khan alag alag aru PM Modi pra bi awaz uthai na koi ase. Obviously ena hoise koile job job boibole nahoi, political party khan tu kun kun hobi, opposition laga party khan hobi, ruling party khan hobi. To BJP laga spokesperson pra koi ase, etu opposition party khan laga dukan te tu hoile corruption aru dynasty hi bikai ena koi ase. Ene corruption hi ase aru kuntu ekta family te pra hi ekjon piche te ekjon ekjon ena leadership khan kurina khursi lui na ahe. Etu nishina laga hi ase takhan laga dukan te tu ena koi ase. Aru PM Modi pra koi ase, eneka takhan tu hoile opposition laga party khan tu asol tu tahan la chehra tu alag ase. Hoile bi dusra chehra dikhai ase. Mask kuntu mohan thali chehra bon kura. Etu nishina thali ase ena khan koi ase. To eneka PM Modi pra bi aru etu khan tu hoile ekta ghor manu laga hi eneka khursi tu loa pa jogona ahi ase eneka dynasty laga allegations thalia opor te. TMC laga MP Mahua Moitra pra tu hoile koi ase, PM Modi tu hoile misha koa laga leader ase ena koi ase. Kile mane tai pra koi ase, BJP laga MPs khan tu hoile 12% nishina khali etu dynasty khan hi ase koi ase. Mane tai laga baba MLA ase, na hoile etu MP ase, to tai laga bacha bi eneka ase. Ena khan hi ase, hosa pra koise koile ena tai pra koi ase. Aru PM Modi pra koi ase, opposition khan karne tu hoile etu nation first nahoi, hoile bi family hi first ase ena koi ase. Etu tu sabole la kotha ase, asal 2024 te hosa pra kam tu kuribole ase na nai, kun giribo, kun jitibo, etu sabole la kotha ase. Aru khobor sab te etu bi hunibole pari ase, India khan etu opposition party khan laga alliance khan tu hoile Mumbai te pra aru meeting lobo koi ase, aru 11 members committee khulibo koi ase. Etu khan pra tu hoile kina kurina tahan mili kena kam kuribo, etu khan coordinate kuribole te kam kuribole dibo ena koi ase. Etu manu ke apni sob manu jani thakibo, Manipur laga Olympic gold medalist Mirabai Chanu, tai tu hoile weight lifter ase. Tai pra PM Narendra Modi logote urge kuri ase, ekta video banai kena tai ke request kuri ase, Manipur te shanti ani dibole te modot kuribi koina. Hoile bi etu laga opor te Shiv Sena Uddhav Thackeray laga party MP Priyanka pra tu hoile koi ase, apni pra request tu kuri ase, hoile bi tai pra huni dibo na nai, ena koi ase. Kile mane koa nishina, aji tak bi PM Modi pra Manipur te iman manu mari ase, iman jhamela hoi ase, iman churches khan julai ase, iman ghor khan julai ase, hoile bi ekta awaz bi ola nai. Shanti thaki dibi, etu bi koa nai. Aru etu la opor te manu khan bishi likha baji kuri ase. Tai jai na visit nakura tu ekta kotha. Hoile bi visit nakura laga chari bi dur laga kotha ase etu. Hoile bi ekta muk ekla bi concern tak bi dikha nai koina. Ajikali etu la opor te bishi manu khan charcha kuri ase. Etu age te Mary Kom pra bi Twitter te likhise, Manipur jolai ase, modot kuribi koina, hoile bi etu la opor te bi eku jawab nai. Apni khan dikhibo pare etu la video tu hoile Himachal Pradesh Mandi Kullu National Highway ase koi ase. Pathor khan etu mati khan landslide girina thakia. Tate etu JCB pra rasta khulibole koshish kura time te ulta pathor khan girina JCB ke bi bishi bia pra mari dise. Pathor dangor dangor girina. Hoile bi manu morise nai, jokhom paise nai, etu tu aji sham tak tu detail report janibole paria nai. Etu tu hoile bishi unfortunate, kopal bia hua la luk pa khobor hunibole pari ase. Etu tu hoile ekta precautionary measures nishina moi apni ke koi di ase, nahoi dibole nimite. Tu hoile Tamil Nadu te ekjon maiki ama tu tai laga bacha laga college fee terabo nimite bus laga age te tai mon pra eneka jump kurina jai na ase koi. Bus pra mari na jokhom pai dise koile tai ke compensation poisa dibo eneka la bhabna te pra. Hoile bi ulta bishi bia pra lagi na muri jaise koi ase. Etu kina hoina ase, Kunba manu para tai ke koise koi, eneka bus para gari para mari kena murise koile, jokhom paise koile compensation bishi pabo. Eneka koi na ase tai ke. To tai la bacha la school fee tu diarabo paribo, ena bhabi kena. Tai tu manu para koa tu hosa ase koile ena bhabi kena tai tu kuri na ase. Aru etu bi jani jaise, etia tu government khan para bi ki tai mon para kurise koina. Etu time te kitia bi manu la biswas na kuribi aru eneka na kuribo lage. Aru etia moi apni ke kobole thake, etu bi precautionary measures hi apni ke koi di ase. Bahar laga tu hoile rape kuria, sexual assault kura, etu tu moi cover na kuribole kosis kure pare tak Nagaland te laga na hoile. Kila mane etu tu mohan state nimite iman relevant na thake. Hoile bi etu tu hobole pare ase, etu nimite koa ase. Mumbai te ekjon maiki para 64 years laga mota ke tai chicken blood, etu murgi, mohan tu murga ke bi murgi koi tu, ene murgi koi lobo. Murgi laga khun tu le lui kena tai eneka jala kurna etu video khan banai kena bura baba ke tu le tai poisa khan blackmail kurna bishi mangi loi kena ase koi. Asol para bura baba para tai ke galat kura nai. Hoile bi maiki para hi eneka khun khan lagai loi kena eneka bura baba para kurise. Eneka tai khan video banai loise, noksa banai loise. Aru etu bura baba ke tu apni para moi ke poisa dia nai koile, moi etu dikhai dibo, apni para moi ke ena galat kurise koina, aru apni jail te jabole dibo. Eneka bhoi khilai na ase. Hoile bi asol te eneka nahoi. Apni galat kura nai koile, kitia bi apni naphasibo. Etu mon dia rakhibi, forensic khan loi. Hosa para apni para tai ke etu kun para apni ke khang thali ase, tai ke choi na ase na nai, na hoile penetration kuri na ase na nai, etu sob tu hoile forensic te para jana jai. Ala etu DNA tak bi test kurna jai. Bishi lamba jaise koile. Etu nimite apni para galat hi kura nai koile, manu para apni ke eneka, apni ke phasai dibo ena kurna, ki ki kurile bi, apni kitia bi ena te naphasibi, bhoi nakhabi. NITI Aayog National Multidimensional Poverty Index laga report hisab te, kunu kunu la states na hoile Union Territories te highest na hoile lowest etu poor people, dukhiya manu khan ase, yate list di kena ase, yate mohan Nagaland bi mili ase. Etu Bihar te sobse bishi ase ena ase, 33.76%, etu piche te Jharkhand, etu piche te Meghalaya. Etu sob tu napuribo, apni khan sai lobole pari ase, hoile bi mohan Nagaland kote ase, yate moi dikhai ase. Mohan Nagaland te bi 15.43% ase ena ase. To etu laga list te mohan Nagaland bi ahi ase. Dukhiya manu khan bishi thake laga states majo te mohan Nagaland bi mili ase, aro koa iman 15.43% bishi dukh pa khan, dukhiya khan mohan state te thaki ase ena ase. Kerala te ekjon mota manu ke tai laga friend, poila laga jana jani manu nishina jala kurna video call kurina tai ke 40,000 para thokai luise koa ase. Etu tu hoile deep fake video call ena koi. Deep fake manu khan tu hoile apni asol nahoi, hoile bi AI para apni nishina banai, aro awaz khan bi apni nishina, chehra bi apni nishina, eneka duplicate apni banai, ena he kobi. Etu nishina kurina thoka laga ase. To video call kurina ase, tai tu hosa para etu moi la sathi ase, eneka bhabishe, hoile bi hosa thakia nai, misha thakishe, scammers khan thakishe. To tai laga sathi para tai ke koishe koa ase, tai tu etia hospital te ase, bishi emergency surgery kuribole ase, poisa tu lage, modot dibi koina koa para tai thali dishe ena koa ase. Ena khan bi ajikali bishi hua ase, apni hushar kuribi, apni la friends, apni la family khan laga tu account details bi apni janibo, number bi jani jabo account holder laga, etu khan bi apni khan mon dia rakhi thakibi. Khobor hisab te koa ase, aji Jammu and Kashmir laga Poonch district te security forces aro terrorist khan tu hoile bishi khanda banduk para maria baji kurishe koa ase, aro tate charjun terrorist khan ke mari kena morai dishe eneka koi ase. Congress MP Shashi Tharoor para tu hoile koi ase, PM Narendra Modi etu PM hua piche te tai para Islamic world na hoile Islamic countries khan te jaina visit na kura opor te against kurishe, awaz uthaishe ena ase. Tai para koa ase, moi bola Modi para eneka Islamic la countries khan te na jai, etu khan la opor te awaz uthaishe. Hoile bi aji moi tai ke appreciate kuri ase ki tai para Islamic world te eneka outreach kuria, Islamic world countries khan te tai ja. Etu tu ekta leaders nimite example bhal tai para set kuri ase eneka Shashi Tharoor para tu hoile koi ase. Scientist khan para koa ase, etu 2023 saal tu hoile hottest year on record hobo ena koa ase. Ene dunia te kiman gorom ase, thanda ase, etu likhi kena aha piche te etu saal sobse gorom hobole ase ena koa ase. Henley Passport Index laga report hisab te koa ase, Singapore laga passport tu hoile world's most powerful hoise koa ase, sobse dunia te powerful passport hoise koa ase. Poila Japan thakishe, Japan ke beat kuri dishe ena koa ase. To etia tu hoile Singapore laga passport thakishe koile 192 destination te etu free visa access kuribo pare koa ase. 227 around the world, etu iman countries thakia majot te 192 te tu hoile free visa access kuribo pare koa ase. Etu passport tu kiman powerful hobo dunia te, iman countries te free visa nahoile visa on arrival access thake, etu koa ase. Khobor hisab te koa ase, Indian Armed Forces khan para 97 made in India drones khan, India te para bana laga drone khan tu hoile 10,000 crore laga dam para kinibole bhabna kuri ase, eneka koi ase. Jharkhand te ekjon government laga officer tu hoile tai lalach etu ghos khabole extra poisa chor kura laga khabole laga chakar te para first posting te para hi arrest kurise koa ase. Tai poila posting te hi jai kena poila bar etu tai government officer hoi ase aro poila posting jaise. Tate para hi 10,000 bribe lua la tu hoile thurise koa ase aro tai ke arrest kurise, eneka koi ase. Russia aro Ukraine tai jon majot te grain deal thakia koa nishina tai jon larai kheli ase. To Russia para tu Ukraine te para khala pukina dusra country te ja tu Black Sea te para rukhai dise, rasta bon kuri dise. Hoile bi UN, Turkey para kotha kuribo acha koina rasta khuli dise, khala tu jabole dibo koina. Hoile bi etu la deal tu khotom hoi jaise. Aro Russia para renew kuribole manjur nai koa ase. Etu piche te Poland para tu hoile koa ase, Russia para tu etu grain deal tu hoile ammunition nishina, hatiyar nishina istemal kuri ase, eneka koi ase. Russian laga envoy para tu hoile koa ase, etu bar US para Ukraine logote cluster bomb khan tu hoile pathai ase. Aro etu patha laga replace te aro US para nai kinibo koa ase, nalubo koa ase. Yate para clearly janibole pari ase, US khan tu hoile purana laga bunduk guli bomb khan, old weapons khan tu Ukraine te para etu phurai dibole, phelabole, sapha kuribole bhabana ase, ena koa ase. Aro etu grain deal collapse hoi jai piche te Ukraine laga President Volodymyr Zelensky para tu hoile koi ase, 400 million manu khan laga jivan tu khatra te thali di ase, ena koa ase. Ukraine te para kha laga ja tu koa nishina, dusra country khan, African laga countries khan te hi bishi bhag jai, dhan bijan na ola laga countries khan te hi. To etu khan laga jivan tu khatra te thali di ase, ena koa ase. Aro Ukraine para Crimea, kuntu Ukraine la hi ase, etu bi hoile bi Russia para 2014 te para chini loise. Etu laga bridge, main bridge etu bhangai dise koa ase, attack kurina. To tate UK bi mili ase, eneka Russia para blame kura tu UK para koa ase, etu misha ase, takhan tu tate namile, ena koa ase. Aji la khobor iman ta thaishe. Moi apni ke next episode te log kuribo. Till then, apni sob stay strong, stay safe, pray for the world. Koknaliu.